Cześć, z tej strony Fan. Jak możecie zobaczyć, jestem na swoim pasie czysku. Temperatura 5 stopni. No i tak to się prezentuje. Deszcz kropi. W tym roku mam zamiar pierwszy raz zacząć hodować swoje matki, więc jeśli byście mogli, to prosiłbym was o jakieś rady. Na własne potrzeby oczywiście. No, jeśli mógłbym się was też dopytać, to czy lepiej w mini plusach, czy w pełnowymiarowych rodzinach, bo ja tam nie będę potrzebował więcej niż 5 matek. Więc trzymajcie się ciepło. Cześć!